Polísia kaptura ona suspeitu ne'ebé oho ninia aman rasik iha suku Caraubalo, Viqueque. PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, hamutuk ho ekipa sekreta, ezekuta mandadu tribunál hodi detein sidadaun mane ida, inisiál SZG, iha Bairru Pité. Tanba deskonfia oho nia aman rasik iha suku Caraubalo, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, iha loron 8 fulan Dezembru tinan 2025 ne'e. Portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis ba jornalista sira iha sala konferénsia Ministériu Interiór, kinta-feira ne'e. Ekipa konjunta ezekuta mandadu tribunál iha kinta-feira madrugada, kaptura suspeitu iha Bairru Pité, iha família balun nia rezidénsia. Liubá, iha kazu omisídiu ida akontese iha parte Viqueque. Depois, ami hetan mandadu tribunál i deteta katak suspeitu hala'o ona movimentu ba parte seluk, nune'e Komandu Polísia Viqueque halo servisu hamutuk ho parte PNTL Nasionál no servisu intelijénsia sira, hodi identifika i horiseik suspeitu kapturadu iha parte Dili. Nia lori ona ba parte Komandu Baucau, hodi submete ba tribunál. Kazu akontese kleur tiha ona, semana kotuk bá, ne'ebé loron 17 tiha ona. I hanesan maluk sira haree, hatene katak depois de akontese, prosesu kedas ba autópsia, i rezultadu autópsia iha ona, i depois mate-isin entrega ona ba família. Motivu ami seidauk bele ko'alia. Inisiál ha'u la lembra tuir, depois informasaun foun ha'u sei relata ba maluk sira. Enkuantu mate-isin entrega ona ba família, hafoin halo autópsia, hodi hala'o prosesu fúnebre. No Komandu PNTL Munisípiu Baucau halo ona detensaun ba suspeitu SZG, iha oras 72 nia laran, molok submete ba tribunál, hodi halo julgamentu primeiru interrogatóriu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.